Pälzer Witz vor Gericht. Karl Räder. De Michel hot uf de Danzmusik em Peter e Tischbää gehaue ins Gnick un hot em fünf Zähn neigschlaa un die Schulter gebroche, et cetera. Er bringt, um en Freispruch zu erreiche, de Jakob mit als Entlaschtungszeuge. Der will beweise, ganz dreist un stramm, de Michel wär uschuldig wie e Lamm. De Richter frocht: „Haben Sie aus der Nähe den Vorgang genau mit angesehen?“ De Michel schwert, iwwer Meineid belehrt: „Gsehe hab ich nix, ich hab's bloß gheert.“ Gehört? Von wem? Ich sag's uverhehlt, de Michel hot mer den Fall so verzählt. Do sägt de Richter: „Mein lieber Mann, vor Gericht gilt bloß, was man sehen kann. Nur was man sieht, gilt vor Gericht. Was man nur hört, das gilt hier nicht.“ Do hebt de Jakob sei Bää un lacht un losst en erfahre, dass es narre so kracht. Der Richter: „Was erlaubt er sich hier? Ich sperre Sie ein wegen Ungebühr.“ Do sägt de Jakob un lacht beim Gehe: „Ah, Herr Richter, hän Sie vielleicht eppes gsehe?“